imvugo mbabarira amatwi, imvugo dukwiye cyangwa abantu bakuze bakwiye gukoresha n'aba brother n'aba legend bacu. Bashobora kuvuga ati yavuze ko ntubaha ngo ntubashe sinzoshikaho gushika. Ubasha nushobora gushika wifuza gushika. Ahubwo we akwiye kubaha brother, akwiye kubaha abantu bamukoresha, abantu bamuha amadills kuko ni benshi ayemuhira. Akwiye nkuko nka Papa Lacoste bari bemeranije arasinya ariko uno munsi amuhindutse agiye kuri radio avuga ati aragumuseze ntibizoba. Ivyo ni ibintu bituma confiance yacu ku bantu bategura ibiteramo igenda itakara. Hama ndashimiye cyane abafana banje bazoze kundaba ingene nsatura. Uri tayari? Kama kababine kuba uri tayari jewe numva umengo hari akantu tuguma duca ku ruhande tuguma dukwepa wavuze akantu k'ubugari quel genre y'ubugari bya vrai akantu gashobora gutuma mwese mwumva mumeze guto habamwe guterana amajambo ya hypocrisie n'ibindi naho gashuza tomate tuzicuriza hamwe nikabura ndakubwira ati ntikabura. Why nikabura? Parce que ucuruza nanjye ndacuruza. Est-ce que Sadbi yoba mukunda Big Fizzo cyane? Why not? Ariko rero muri no minsi aguma nyinjira na Tanzania numva ngiye muri ntuzanye hakuru supportinga muri WhatsApp aramvyo ngagura asubiye kumbira ngo nagure nk'umufuko w'amakara yeje ambye ngo ndumusazi yundi yeje ambye anyite ibijashaka ndiko ndamwanga. Yes, ariko sat ariko naramukunda umunsi ku munsi confiance iragenda igabanuka parce que atagendera ubu legend. I respect you brother, ariko kugira ngo twubahe cyane bigendere kuko je sishobora gumbira ngo ushobora gukunda umuntu ngo antuka ngo magonde kuri radio ku ndirimbo ambwira ngo bamukorogo. Wumva legend agomba kuba mesuko. Sadbi hanya ngo yitiyubashe nta uzokubaha. Ariko ninde mu baririmbyi b'abarundi ubona yuko batiyubaha? Icyo kibaza abafani jewe sishaka kurengera abantu mu buryo muri ubwo buryo. Oya kuri Sadbi aho ni kuburi ni hafi yawe tunashimiana pe import sishaka kwishura icyo kibazo. Yes, ariko sat mufise indirimbo mwakoranye na Fizzo Mwezere mwarasuye kuyiperforminga no muri Primusic. Iyo ndirimbo yakorewe muri African Sound ego uno munsi abafana b'umuziki w'u Burundi bo gusaba nka Sadbi gusaba gukorana ikindi gikorwa nawe mwokora? Muri no mwanya Big Fizzo ntifuza collab yanje kugira ngo agire ku kintu kuko twifuza collab, akeneye collab ya Nigeria ya hehe nanjye Sadbi nkeneye collab ya Tanzania. Ariko yaravuze ko mwekera gukora hamwe vyo hari akamaro vyo tuzanira parce que twe turabaririmbyi national ariko tugomba kuba international. Nukuri abantu bagira ko je mafashe cyangwa gufata ikibazo cha Big Fizzo no nifuza kuba international artist because ari ahantu ntaragira. Mbega hari ikibanza cha Fizzo hari ikibanza cha Sadbi? Bon niko abantu navuze abantu bavuga mu nyumvire dize neza nta kibanza ciwe nta kibanza canje mukuri twese turi bamwe dupfubusa. Ariko ko mufise nya tomati mwe wese afise kibanza ciwe no kuvuga ngo umwe wese atandarize itomati mu kibanza ciwe ninde yinjira ubundi uzobibaze neza. Yes, ariko no musumaze imyaka myinshi muri music nundi amaze imyaka myinshi muri music sivyo? Ugwaruka ruko rabumviriza hari ugwaruka rutanga uno munsi nejo rukuriki kuri mwebwe. Ugwaruka rugomba gukuranyumviriza rugomba gukora akazi kabo baca inzira zabo bahereye kubo bakuru babo bagejeje. Bakuru babo niba tera ubwoba ntibaze bavyemere kuko bafise kazoza kabo bafise future bagiyemo yabo kuko bakuru bo bahari bafise kahise ahubwo bemere cyane abakuru bahanura neza kandi babereka inzira nziza babame hafi bame babasaba impanuro parce que je biragoye kubona umuntu nasaba impanuro kandi hari ikintu nanjye ndamurusha mu bwenge. Yes, ariko tugarutse nyuma gato wavuze ati nakoze umuziki nubwo bitari byoroshe kumbura hari abantu baduca intege nyinshi bisigura ko Sadbi mu rugendo rwe rw'umuziki 10 years ari muri music yaronse abaririmbyi benshi bakuru kuri we bagiye baramuca intege kugira ngo ntashobore gushika ageze no munsi. Umva
2010 ninjira muri ukuri naraciwe intege cyane na telefone nyinshi cyane zari buraya abantu bari buraya n'abazungu baryohewe ariko je nariko ndastruggling ngamba mu kanyosha n'amaguru gushika ngaha kugira ngo tubashe kuzimya mama yigo ya nyuma n'izindi naronse ibitero vyinshi cyane n'abantu banshi intege cyane babakuru banje kandi abantu bama babibonye ariko bakavyihuza uretse ibindi abantu bakwiriye kumenya yuko generation shashi tuhari kandi tuzokora nivyo nabandi bazokora ivyo tutakoze twego no munsi ubwoba bagutera ico gihe Sadbi ubwoba bagutera ico gihe ubwo wari ufise ico gihe canke bagutera ico gihe nibwo bwo bugifise no munsi ndashobora guhagarara nkavuga nanje nkishura ariko ico gihe ntivyari byoroshe twari abantu ntuzenya ariko ariko no munsi umenye n'umwana uramurera ukavuga atakagira akura amaje mu muziki papa wanje si Farias cyangwa sindi papa wanje ni Amiri Pro n'uwitwa Landry Mugisha nibo bazanye muri game yes ariko sat tugaruke gato kuri social media siko uno munsi urijukiye cyane social media kumbure n'urundi gwaruka rukora yona rukora ijukira social media ndi kuva muri Tanzania ubugutsi reka dukoreshe Twitter uno munsi hari abantu benshi bariko barakoresha Twitter turabona ama post menshi ugasanga ni kuri Twitter c'est vrai biriko biraduga hari inyungu umaze kubona vyagize kuri no muziki wacu urabona no munsi nyitwa king wa Facebook king wa réseaux sociaux king wa Twitter ni byiza ko abaririmbyi bose baza bitwe bakinyi ba Twitter parce que niyo monde igeze ndavyishimira ndabigendera kandi sinzobihagarika page yanje ya Facebook irigisha no rwaruka imibereho ubuzima bwa buri munsi everything ni réseaux sociaux ihuza ivyiyumviro vyawe n'ivyabene igihugu bandi baba bakufollowing ni intambwe nini cyane turiko turatera kubona abantu bafollow na Instagram intambwe nizahe indirimbo za Fizzo ukunda kumviriza nkazo Fizzo kiraririmba neza ubu byaraheze si cyane nka kera ariko niko nanje barano bavuga bati Twibuke aririmba neza parapro no munsi bivanye nuko na style na changement zagiye ziraza turatakaza ka kanovera na ya style yacu ya kera kubera kwibaza ko twagatakaje kanovera ni kubera tuguma du following ibintu bya new generation kandi twe turi old gatonyi uvuze ko Fizzo aririmba neza kera ufatiye ku ndirimbo izahe uvuze ko ubu byapungutse uvuze ku ndirimbo ya gize nka indirimbo nka soso indirimbo nka bon ndiko ndavuga iziwe parce que mvuze za sinarinzi zari iziwe mvuze za munyana nizo zari hit cyane zari indirimbo zabakera ariko mvuze nka soso indirimbo leave me alone nizo jena nakunze wowe kubwa wawe mu ndirimbo zose Fizzo yakoze afite hit zibiri kuri Sadbi nizo nakunze ariko si hit zibiri nizo nakunze hit ni indirimbo yose yagiye ashaka kuba afite n'ijana indirimbo zose zagiye mu bantu sishaka kuvuga nkawe nkoresha ubwenge bwanje my bro kandi nuyinjirire je mvuze nti hit afite nyinshi ariko izo nakunze n'izibiri nicyo kimwe no yari kwishura icyo kibazo kakishuka uyishuye nkawe nawe wishura nkawe we wakunze sozo ukunda na abantu rero baje bajajinga ukuntu batwumva yes nuko turacasigaranye iminota igera kuri 20 kumbura imbere yuko turangiza kino kiganiro tugeze isaha 9 zirenze iminota 40 murashobora guhamagara kuri 75 10